Iti panagmaymaysa at ayo lugar nakadano Jakman maawatan tuirik nga luluwak agarubos jakamuti papanan sa tino di ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngit na dalan ko umay mukat silawan tapno jak may aw-awan itirikat man when nunam ay ada ka na mangtartarabay iti araraw ko di na baybayan nga anak mo iadayon na suliso iti biyak ko o apo agyaman na pudno itirikat man when nunam ay ada ka nga magtartarabay o apo pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na o apo iti ayat mo nga diag sardan agyaman na ako apo iti ayat mo nga diag sardan
Good afternoon, kanya tayo amin. Welcome. Di live tayo tata. Alright, shout out kada giti 25,000 nga viewers tayo. Okay. Yan. Kahit kuman ikanta da ito original composition ni Freya Simsim, Ilocano Gospel Song. Panagmaymaysan at ayuan lugar na kadanunan, jak man maawatan tuirik na luluwag agarubos jak amuti papanan sa dinno di ayang ko. Diyos ko, tulungan na nasip ngetadalan ko umay mukat silawan tapno jak may awawan. Oh, no launa itirigat man wanunam ay adaka nga mangtartarabay. Denggem dagiti araraw ko di nagbaybayan na anak mo iyadayo na sulisog iti biyak ko. Oh, apo agyaman na kadagiti itirigat man wenunam ay adaka nga mangtartaraban. Oh, apo pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na ko apo iti ayat mo nga di agsardan. Agyaman ako apo iti ayat mo nga di agsardan.
siya ti may isang Ilocano gospel song. Pasensya taniyang kumakita o na di lyrics. Alright, agbasa tayo man kadagiti comments. Alright. Hello, Janet Maturan. Hi. Alright. Sino din nag-comment di happy birthday? Ni Cyril J. Hello. Shout out, Cyril J. Ni Ma'am Clarks Beth. Kaniya. Sino pa? Yan, ni Natalie. Daniel. Daytakan, pa-shout out man. Hehe, wala naman. Hello kanya yun dita. Talin. Alright. Cyril J. Request man. Bukol-bukol, syagus. Sige, madamdama. Ay, bukol-bukol. Kunawat ni Justin Lee. Music mode pa, ita busy agbagbagat. Nya bagbagkat may. Ni Lee Ibayan Santos. Very nice adding. God bless. Alright, thank you. Ni Ma'am Winalyn Bayating. Hi, Idol. Pa-request jay ibaloy version ti Love Be Still. Thanks, Idol. O sige, madamdama. Ni Sir Hernandez Panaligan Bok. Love you. Alright. Ni Nathaline Kayan Dayta. Go, go, go. Alright, thank you so much, Talin. Pahay naman sa akin, please. Kuna ni Hernandez Panaligan Bok. Hello sa'yo. Alright. Kunamit ni VC Agaton Orwa. Request man kapsat di ay Ilocano version ti Still Ilocano. Diba Ilocano na di Still? Sige, takitan tayo. Ma'am Clarks Beth, nice song adding. Thank you so much. Kunan ni JR Inocencio noon sa Biman nga road. Sige, may katagitaraman nga road. Alright. Okay, nyati okay, ag next song tayo. Di request ni ko ni Cyril J. Bukal-bukal ka no. Alright, yun, ipadastoy ito Bukol-bukol, Ilocano song. Teka. Nyape. Nyamot. Alright. Bukol-bukol. Garaitan niya dapat talastas. Yeah. Para kadagiti amin nga dati bukol-bukol na. No puraw jay bukal, tambo-tambo. No nalabaga jay bukal, bugbugayon. No nangisit jay bukal, takit kaling.
Ngayon no nangisit jay bukal aka no natangkan jay bukal ay nyog dayta no nasilap jay bukal kamatis dayta no nakulog jay bukal ibong dayta no nakuti jay bukal sikog dayta. Alright. No pupuraw jay bukal tambo-tambo no nalabaga jay bukal bubugayon no nangisit jay bukal takit kalde no nasilang jay bukal leku no natangkan jay bukal ay nyog dayta no nasilak jay bukal kamatis dayta no nakulog jay bukal ibong dayta no nakuti jay bukal sikog dayta no nakulog jay bukal ibong dayta no nakuti jay bukal sikog dayta. Alright, the request ni Cyril J. Alright, agbasa tayo man kadigiti comments. Yan nagpatinggan na tatay. Ay, di ay. Oy, hello. Hello ni Shay Akmangu. Padli pa request si Siwit. Salamat dyan Buknol. Okay, try tayong madamdama. Hi, Emilo Gabino. Pahay naman, Brad. Alright, hello kanya yudita Emilo. Request man ti song talged. Kayam dayta. Ay, kung sa pang kang talged Gata ipadas tayo to. Okay. Cyril J, dayta J bukol. O, daytan, di request mo nalpasan. Okay. Kunamit ni Adrilin Chinayo, pa-request, italok pusok. Thanks. Okay, sige tayo. Ipadas tayo, no. Kaya. Unahin dayta nga bukol-bukol, ha. Kunan ni Emilo. Alright. Kaya kantak man ti may sangakon. Gospel song manan. Ay, anan. Ito kayo mayan na. Ay, sus. Ay. Okay, may isang gospel song. Para kanya tayo amin. Ayun.
above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were there before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders this world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what it worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what it worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all. Okay, dahil may isang gospel. Agbasa ako na ng kadagiti comments. Una, yun dahil nga bukol-bukulan. Una ni Sir Vic Marbel Power. Hi sa'yo ma'am, pa-request din po ako ng I Will Survive. Alright. Prince RJ Pigaw Raquenyo, pa-request po jay agnanayon nga ay ayatan ka. Okay, sige ta ipadas tayo madamdang ali agnanayon nga ay ayatan ka. The I Will Survive, Sir Vic, sige ta i-practice tayo pa. Okay, from Acosta Tiwak, ay nawa umayat lawa hehe request man living on love. Alright, sige.
Emilo Gabino makijuwit akka. May kan Emilo. Albituts. Hello kanyayo dita. Hello kadagiti 33,000 nya buya. Thank you. Para sa Monday kwan. Agnanayon nga ay ayatan ka. Alright, sige. Padas tayo rito. Ilocano nga request. Agnanayon nga ay ayatan ka, kunana. Request ni, sino din nag-requestan? Prince RJ Pigaw Raquenyo. Alright. Agora, intro tayo pa. Yan. Yan ay kapsud gaya. Lipatan kanti kunakngem saan tanay irwamak ayat tanay sangsangayan ayat akinali kaguma na ipaay mo pudno apakaragsakan. Uray awan ka malaglagip ka dagidi ladawa minak makitkita dagidi naruay nga inangauta tumram lulwa tunggal mapanunot ka. Agnanayon ngayayatan ka ipatpatatkan pudno adungdungwan ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas agmay sa katoy puso ray awan ka malaglagip ka dagidi naruay latnak makitkita dagidi ladawang parang dagidi naruay nga inangauta tumram lulwa tunggal mapanunot ka. Agnanayon ngayayatan ka
ipatpataken pudno adungdungan ka. Uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyak ko, agmay sa katoy puso. Shout out palagi 38,000 nga viewers. Thank you, thank you. Agnanayon ngayayatan ka, ipatpataken pudno adungdungan ka. Uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakata, magudas man daytoy biyak ko, agmay sa katoy puso. Agnanayon ngayayatan ka, ipatpataken pudno adungdungan ka. Uray paino imadayo ka, pimanaw ka, adi nagpakata, magudas man daytoy biyak ko, agmay sa katoy puso. Okay. Dahil request ni sino nag-requestan? Yung tabirokan tayo. Di request Prince RJ Pigawrak Kenyo. Alright. Padas tayo mat di request ni konsumte ito eh. Ipadas lang ah. Ay nababansa mo. Siya'y akmango. Tung dinukmaak on ka ay sos na ba? Agora kita tayo ti ngat basik.
Sige, Madam Dama, de request. Kantak pa man ti may sangakman. Dati na lang. Ito eh. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got a sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming through, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a blackness of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your lips put me at the top of the world. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Okay, Top of the World by Carpenters. Okay, agbasak pa man nakakadagiti comments manin. Yeah. Alright. Kadagiti. Alright, shout out kadagiti 38 nga viewers. Thank you, thank you. Ayan. Alright, hello, kadagiti amin nga buy-buya. Thank you kanyayo. Hello, madam, kumusta ka? Kunamit ni Sir Noel Lupaay. Okay, mat sir. Okay na okay. Ayos na ayos. Alright. Frederick Silvania, Hill Arland man, ma'am. Sige ta, noted da kita request yo ta. Nuhan nga may kanta tata, no next tune. Thank you, thank you. Vicmar
Bell Power. Ha? Teams ko yan. Sa asawa lang nasa Mindanao. Una naman, baka naputad di ay. Okay. From Noemi Gabol Atinan. Hello, good PM. Pa-request gahota ifing kadid siya avadak. Thanks. Okay, sige ma'am Noemi no adati. Kadwa tayo ikantami. Kadwami ko na. Kunamat ni Sir Noel lupa ay request man Madam Jay Agayatak sa manan. Okay, sige. Nice idol kunamat ni JC Bayang Kabanse. Alright, thank you. Salamat JC Bayang Kabanse. Vicmar Bell Power, sana ma'am mapagbigyan mo ako sa request ko sa iyo ma'am. Theme song namin ng asawa na Muslim na sa Mindanao siya ngayon. Okay, sige ma'am, i-practice pa natin. Salamat po. Ni Jules Kitchen, yay, naladaw tipon niyang Nasa papay lang na. Better late than never. Wala ni Freya. Yeha, mabalin sanje request ko. Lodi, Joby Almoite. Ta-replay mangon ulay madabi. Nya ka di request mon? Bitin padli ko na ni Shayak mo. Bitin agoray kata no adati adan to ti kakadwak. Mabalin nga ikanta di ay request mo. Nya. Padli. Naglaing ka talaga idol ko naman ni Judith Masi. Thank you so much Judith. Frederick Silvania, pa-request man, idol. Jahil Arlan. Sige, kitan tayo, no? Kasano? Thank you. Hello, Heidi. Watching ni Heidi. Thank you so much. Hello, kuna ni Judith Masi. Listening here in USA ko namit ni Auntie Tita. Alright, thank you po Auntie Tita. From JC Bayang Kabanse. Request man idol J, Mama is crazy. Salamat. Sige tayo. Goray, ang kupigal lang gamin yan pa di. Bago ako pumasok, mag-duty. Mating ko po ma'am. Una naman ni Ma'am Vicmar Bell Power. Marinig ko po. Ay, okay. Kunamat ni Balogan Miriam. Sakman mat kanta ang manang J Wonderful Tonight. Idols. Kunan. Okay. Sino din nag-request ito? Yan ni... Kaya din nag-request Agayatak sa manan. Yan. Ay, agoray. Nagrigat ti awan kadwa na Okay, para kadagiti, agayat manen. Hay, agayatak sa manen. Ngamin, sikatin nagpanpanunuten. Uray sa dinuti papana
agayatak sa manen inasit gana nakiyamamukha inikaman tuy ima na amwang tinagan ko ngam di mo nga amo tuy pusok nga alamon hay agayatak sa manen ngamin sikatin nakpan panunuten uray sa dinuti papana jak mailadawan tuirik nakhan agayatak sa manen nagistorya ka makaparay awrik na adu nga oras na ibusta ngamjak nga na uma kat manipud iti amok nga mangrugi hay agayatak sa manen ngamin sikatin nakpan panunuten uray sa dinuti papana jak mailadawan tuirik nakhay agayatak sa manen agayatak sa manen agayatak sa manen okay day ti request agayatak sa manen. Okay, tuloy tayong agbasa ti comments you. Agbasa tayo ti comments. Ay, di request ni Julski. Till my heart aches and di ay Lodi. Ay, agurayhan ko pa yung ngayon ko. Sige, no, next. From Lola Clarice Anyora. Pa-request idol, nag-iisang ikaw para sa Di Marco na sa Jed. Alright, sige. Noted, ilista tapos sa next na lang po. Pa-request, Rest Your Love on Me. Kunamat ni Larry Aki. Siyayak mangu, change garud padlis ikang bengat. Ay shihota mana. Kopya. Kanin. Julski, sana all agayat manan. Gaasam. Bungay. Gimasen ngay. Kuno namat. Gimasen ngay. Mangu ara agayatak samanan ko naman ni Shayak mangu. Inyan agayatak samanan talaga ako naman ni Balogan Miriam. Alright. Judith Masi, idol loving arms man numabalin. Okay, sige. Namat ni Salins Dulnuan Carlos. Hi idol, pa-request man what loving arms. Okay. Loving arms request. Loving arms.
If you could see me now, the one who said that she'd rather run, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chain, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely nights, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now, I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chain, lying in your loving arms again. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chain, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Alright, the request nga loving arms. Alright. Tuloy tayo ti agbasa. Okay, idol, salamat, God bless po. Sabi naman ni Lola Clarice Anyora. Alright, maraming salamat po, Lola Clarice Anyora. Thank you, thank you. Abuhay! Pa-shout out from South Korea. Sige po, Madam Liwliwa ti padak nga adayo ti pamilya. When, thank you kanyayo amin. Lola Clarice Anyora, share ko na live mo. Kuna naman. Thank you, thank you. Kuna ni Auntie Tita, kanta kud, I love you more and more. Jules Kijin, Lying I Spy, Lodi. Ana Aklibon, hello Kabsat, request man the last resort. Sige, pag-adalan tayo na kita request yo, tapos ikanta tayo no next nga ag-live manen. Thank you kanyayo. Salamat ti panakaawat. Thank you. Oh, ni John Ray Payando, nice one batch request ko man jay duoy di balasan. Alright, hello John Ray. Kumusta? Vic Marbel Power, bakit yung request ko po?
Alampasan po. Okay, thanks na lang po. Pag-aralan ko pa po, Ma'am Vic Marbel Power. Salamat po. Ingat po kayo. Maggayak na po ako para sa duty ko. Maraming salamat po, Ma'am Vic Marbel Power. Pasensya na po. Ingat po kayo. Thank you. Judith Masi. Yay. Thank you, idol. Kinantamot kan partner ko habang kantaam. Gasam. From Salins Dulnuan Carlos. Salamat, idol. Request granted. Alright, thank you din po. Welcome. What are words? Jules Gijin. Sige, magaling sigareta. Ace nga puso. Pa-shout out, Miss from Africa. Request Orion Nak. Salamat. Alright, thank you. Ace nga puso. Hello, Dita Africa. From Edna Villegas. Nice song, idol. Watching from Taiwan. Hello, Dita Taiwan. Thank you. Welcome po, ma'am. Thanks. Sabi naman ni Ma'am Vic Marbel Power. Alright, maraming salamat din po, Ma'am Vic Marbel Power. Ingat po kayo. Opya. May ka na dito. Nagrigat diag may sa ayapak man di kaduak. Ayapak man ni ha? Da ka numang tulong kanya kagibasa. Oh, ni? Doray. Okay. Ito yung request ni Jolski. Anywhere you are, I am near. Anywhere you go, I'll be there. Anytime you whisper my name, you'll see how every single promise I'll keep. Guess what kind of guy would I be if I was to leave when you need me most? If you really told me them when you say them, what I want if the only fool could understand it all. When it's love, yeah, you said them all, Lord, as the words, they never go away. They live on, even when we're gone. And I know an angel was sent just for me, and I know I'm meant to be where I am, and I'm gonna be standing right beside her tonight, and I'm gonna be by her side. I will never leave when she needs me most. What are words if you really told me
keeping my angel close. Ayaw. Request ni Jules Kidiaya. Okay. Pasa tayo man pa kadagiti comments. Ya pwede itu sarsarin. Okay. From Vic Marbel Power by C Next Live. Alright, thank you po, Ma'am Vic Marbel Power. Lola Clarice Anyora, sana idol mag-live ka pa. Alright. Opo, mag-live po kami. Uy, Batch, shout out man mat dito Japan. Sino da ito nga, hello Batch. Ang kumabasa tinagan mo. JC Bayang Kabanse kaano ti next live idol. Sige ta i-post tayo to ti next nga live. Julski, ay request granted. Nice voice ko naman ni Mercy Tagle Odon. Thank you Ma'am Mercy. Request ko man remember when ni Batch Jenna Almoita Diaz. Hello. Magandang hapon po naman ni Ma'am Mercy Barit. Alright, magandang hapon din po. Noel Lupaay, hello madam, di request ko ngay nalag pasaman nya kadi di request mo sir, gore tak man. Okay, di nag-request ti Love Be Still, Ibaloy. Ito eh. Sa'y daknan umaminisan malbabatan agdalo siya tuon mo na isamakan numaki ka dyan mo kayo pispis joy kapap na kanjo iahan joy panakaawat jo sa isang ka dyan kat asyad sak agdalo nuan si ibahan say punsasan punun aya katagun di tengang kena unda pasipikan tawan si kayo lata ingkatud ingka
Higam kat maimon akalmutan si bukabularyo hatanon syaral si mapten jen relasyon wana siyan nguni isyu ay si ayat no ay si imon panubok bangat si sahi jen relasyon sa isang kajem kat asyat sa agdalo no ay si ibahal say pengsasan pagnoon ayat kate kundit di tengang kena undava si pikantaw si kayo lata ingkatud ingka sa importanteng ocean talaktan panakaawa si kato'y sekreto ni sambak dyan kapunuan sa isang kadyan katasyat sa agtalo no ay si ibahan say pengsasan ni pudnunayat katakon di tengang kenaon dapat si pikantawan si kayo lata ingkatud ingka ayat ja og undi tong kunana diay request ibaloy nga compose ni Faria. Armando Renz Eroy Gena Idol hello Winali at my worst na yun may kayo pa dito ita sumukat kayo tani kuskus mode anti kunyang ni Jolski. Alright, ingat dita kantak man nanti may isang may sapay. You can hear a country song from far when someone plays a honky-tonk guitar, where all the lights will go out one by one. People join the sun and the wind takes it away. Where the Mississippi rolls down to the sea, the lovers found a place they like to be. How many times before the song was ending, love and understanding
when the guitar player turns to rock and roll. And every time when summer nights are falling, I will always be calling dreams of yesterday. Mississippi, I remember you. Whenever I shall go away, I'll be longing for the day that I will be in Greenville again. Mississippi, you'll be on my mind. Every time I hear the song, Mississippi runs along until the end of time. Every time I hear the song, Mississippi rolls along until the end of time. Alright, yan. Basta tayo man pay. Right, from Konani Marites Abubu Basilan. Good afternoon to all viewers. Idol request ko man siya kanta nga It Hurts nam angken. Salamat. Sige ta i-play tayo madamdama. Armando Renz, Eroy Gena. Pa-shout out man kadagi jay KM3 Pips, haha. Alright, shout out dita KM3. Faye, Manang Faye Infante Amaro is watching. Alright, thank you so much, Ma'am Faye. Alright, Ace nga puso. Alright, Marites Abubu Basilan. Yan. Kaya di request ni Ma'am Marites. Natipay lang. Quan mô ông môi các đi nật na chỉ mau nín mà tha ai chi đi chắc sắc mô am ta cây mà tiếp đai đợt nào đi đợt nào chỉ đợt khao mô em say ta chỉ li kê na bút nô say din na cô iko wan mo ali jiwa
Jiwaray masin semak mo Masin puso Lamsay sikat It hurts now mangkang Iyahan ko'y wayang-wayang Nawanto'y pansyat sahan mo Suputaran tahan Isakripisyo Iyaayat ko Agsibut taan sementara Ay simpulo si kabadinan ko No'y sisama Malatabi maton puso Kakipilit yabagdan ko Respetuwa Ko'y desisyon mo It hurts now Ay, sorry na po, garay lang. Ulitin na lang. Sorry. Wano amoy kakdinat na Chimaunin mata Kay sinisyak sakmo Amtak kay matitday dat na Didat na Jidat karaw mo Ang sakit ay sili kinapurno Sakit din ako Ikawan mo ali Jiwaray masin semak mo Masin puso Lamsay sikat It hurts now mangkang Iyahan ko'y wayang-wayang Nawanto'y pansyat sahan mo Suputaran tahan Isakripisyo Iyaayat ko Agsibut taan sementara Ay simpulo si kabadinan ko
nói chỉ sơ mơ malatabi maton puso kakipilit yabag dan ko respeto ko'y decision mo. It hurts naman ka iyakan ko'y wayang naman ko'y pansyat sa'han mo suputaran tahan isakripisyo iaayat ko ang siputaan sa matahan. It hurts naman ka iyahan ko'y wayang Nuanto'y pansyat sa'han mo suputaran tahan sakripisyo iaayat ko ang siputaan sa matahan ang siputaan sa matahan. Alright. Dito day request ni Marites Abubo Basilan. Oray lang na ulit-ulit pimanan. Alright. Nagibasa tayo man di comments. Karite ah. Okay. Ni nagpatinggan tayo. Nagpatinggan tayo. Nagaray. Yun ni Manang Norilyn. Hello Ading Jovi, good afternoon. And to all viewers, alright, thank you Manang Norilyn, good afternoon kanya. Advance happy birthday Ading Jovi, kunamat ni Manang Faye Infante Amaro. Thank you so much Manang Faye Infante Amaro. Mayat Batch, kumusta nga? I-request ko man, Jay, there you'll be. Alright. Tanapo Batang. Thank you for watching Bella Pelin Abelia. Happy birthday in advance. Idol ako ng ni Armando Renz. Jiwaray masinsamak mo. Jam Saltik, hello po. Watching from Damam. Alright, hello Jam Saltik. It hurts na.
Kuna ni Marites Abubo Basilan, thanks idol, salamat ta. Pinatgam request ko, oray lang na ulit. Haha. Yarod na accidentally na pindot. Watching from California, kuna ni Armando Agosem. Hello Rita, California. Watching from Taiwan, kuna ni Miki Agannao. Alright, Agadnao. Hello, hello. Rita, Taiwan. Jen Segundo del Rosario, hello Jobs, or hello Jen, kumusta? Watching from Africa, Ace nga puso. Alright, salamat kanya yung Ace nga puso. Ay magadin, I love you more. Ano ni Auntie Tita? Sino ti nakanta ijay ma'am di I love you more? Ta kita antayo, biruan tayo. No, magayan, pusong bato nga road. Okay. Sige tayo, ipadas tayo, pusong bato. Ading Joey, pa-request ayat dyan ag-unditang. Salamat sa ading idol, kanima ng Norilin. Nalpasan nga na. Malagtabi maton puso, Mario Balaw is watching. kakipilit yabagdan ko. Pa-shout out man, idol, to all members of Loving Friends Forever Group, especially to my sisi, my love, Chrislyn, Dinok Fianza, Jones, Likaw, Beatrice Tres, Benz Lapindo Gabino, JC Bayang Cabanse, Judes Marina Galera, and to all my admin. Salamat watching from Nueva Ecija. Alright, hello dyan sa Nueva Ecija. Maraming salamat po. Wow, nice start of 2021. Keep going. Manang Salome sa pool, madalang noses. Salamat Manang Salome. Thank you. Clemson Jones, Galika, request Manang Jovi, new kid in town, pa-shout out. Hello, shout out dita. KM4 ni Talim, kini Clemson. Hello kanya yun. May kanto po masyar. Iyahan ko From Randy Dumaging Karame, ayo, adaliw-liwa, agas ti Banog. Naggapuji Garden. Pa-request man. Ti Ini Ibaloy song. Sige. Jen Segundo del Rosario, advance happy birthday Jobs. Kanta na. Alright, sige, kanta na. Alright. Alright, ipadas naman niya kanta dito. I-request, italokon pusok para ije nag-request. Siput sinan amuanta inagummail-iliwang ensik-an nanriknak ading makatalna isnan pusok ka na yun ay wadaka nan ay ragsak ayak marikrik na sininagaw ay malaglagip ni ka itsapata adi man paliw na naitatawanan layat ko kansik ka dan layat na ay dadama
Taptapian ta sinuwaluna Duan tani talaka na po Diyos Ama Idatun ko nan puso kan sika Panurang kumaya ay aywanam na Tanay bakın payon basta-basta No masaktan puso si mamindua Silayaday na puno Tanay ay mantalakakan sika Barong kuda dino umayuan ka Nan ay raksa ay hek marikrik na Sininagaw ay malaglagip ni ka Isapata Adi man paliw na Naitat awanan Layat ko kunsik Itatun ko Nan puso kansik Banulang kumaya ay aywanam na Tanay bakın Payon basta-basta No masaktan puso si mamindua Okay, kuna ni Risa Pili Batchangan. Pa-request man manang je kantangaan sa maktaha. Thanks, idol. Alright. From Chrislyn Dinok Fianza. Good afternoon, idol, watching from Saudi. Pa-shout out to all members and admins, still loving friends. Forever Group, especially Sis Marites Abubo, Basilan, Kastamat, families and FB friends. Request ko man jay, agtayo pan siya nagan. Salamat, God bless us. Nice song, idol, mankub nanrik na. Yeha, nan Marites Abubo, Basilan. Thank you kanyayo amin apo. Tuantan kita lekan Apo Diyos Ama Idatun ko dan pusok kan sika Panang kumaya ay aywanam na
Okay. Ni-request ni Auntie Tita. Correct. Irugi tayo. Ariel, remove. Okay. Alright, shout out kadagiti 31,000 nga viewers. Okay, request ni Auntie Tita. Okay. Yan. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko'y ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Ang sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, dinggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising ang matigas mong damdamin. Dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo na may pusong bato. Ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging tulad mo na may pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Alright, deti request ni Auntie Tita. Okay. Akantak man ti may sanga Ibaloy. Day nag-request ti Ibaloy song para kanya yun dito eh. Samat kami Ma'am Clarks Beth. Nahan ko
mo namin isamakusun sigang Jat ay siya dyan pulusin akanin bayan Sa magmukha hinap ko na magmuwak pinagan ano Tapsita pusong waragayam day asyong Tapsay kwansyano warayan sa mo Si pupuso ni bulos mo Say mantani dek na to Numayo di sa sikang Si kayo'y mansin makan Si kayo Siya'y man kagasatan At digat dyan dipkan Isa hijanay sa makan Agdalo no ay siya sundasun dyan Nansi dyanan Na may tudok mo Dani bulos mo Sigato maamtaan ni Deknato Tapsay kwansyano warayan sa mo Si pupuso ni bulos mo Say mamtaan ni Deknato Mayo di sumsikang Si kayo'y mansin makain Si kayo Siya'y man kagasatan Si kayo Siya'y man kagasatan Ibulos mo sa'y mamtaan ni Deknato Alright, para kini Ma'am Clarsbeth kan di nag-request ti Ibaloy. Okay, data siguro ti last song tayo tata. Alright, before nga pakada, agibasa tayo pa kadagiti comments yo. Agbasa tayo ti comments. Alright. Ialis tayo. Kunani. Sino diyan? Gurata biro kan tayo nagpatinggaan. Ni Norilin, manang Norilin, Jeman nga rod kantam ading idol. Kantam nga noon sa V. Dedicated to all Turugis mamats ading ko. Alright. Sige, manang no bigat ton. Jushel Fe, Sim. Hello, Tita Juby. Hello, Jushel, Tita KM3. Alright, shout out kan ate, kan mama, kan Tita Mundi. Alright. Shout out kan ni Michelle, ni Bibilin, ni Mundi, Tita Mundi. Alright. Ma'am Clarsbeth, ading mabalin request gani ayat dyan na ibulos. Salamat. Always ingat dita. Alright. Naksyang da, Ma'am Clarsbeth. Thank you so much. Kan Tita Pia ko na ni Jushel. Alright. Jam Saltik. Yeehaw. Alright. Thank you. Ayo, afo, agayatak sa manan ko na ni Jam Saltik. Unay yun.
pusong batumat haha. Idol Jayman ayat agun diteng mamats. Alright. Nalpasan Ma'am Bella Pilin Abelia. Thank you. Awan maawatak ngay ngem mayat nga boses yahoo kuna ni Jam Saltik. Thank you Jam Saltik. Thank you so much. Harain tayon agawit kuna ni Ma'am Clark's Pet. Well, gawit tayon. Ay na, agpakadan karugurugik pa lang agsaw. Ano ni Jam Saltik. Or tatayak pa lang gabi niya nagrugi, Jam Saltik. Naladaw kayon sa. Or, di bale no next. Ad-ado pa iti oras. Kan ad-dati kadwak. Agaya pak ti kadwak. Tapno, nagrikat gayam ti agmay-maysa. Pa-shout out po dito yung kubeta una ni Jam Saltik. Alright, shout out dyan. Salamat ading ko sa request ko una ni Ma'am Clark's Pet. Alright, welcome. Intugaw ko pa'y pimanta imasak ko ma agngalaw-ngaw kaso nalpasan. Bale, ado pa iti sumaruno Jam Saltik. Hanlang at tati aldaw. Ayun. Thanks sa shout out, pretty DJ Jam Saltik. Alright, thank you so much, Jam Saltik. Alright. Okay, kahit kuman lang nga ilas dito yung kanta. Original composition ni Freya Simsim. Kadagiti hanya na ikanta ti request na no next ton ta i-practice tayo pa. Thank you so much. Thank you kanya yung amin nga nagbuya. Kadagiti comment, salamat kanya yung amin. Sapay ko mata i-support yung manan ti next nga live tayo. Alright. Big play. Pa-shout out man dito yung nagi atok. Salamat ko na ni Risa Pili Batchangan. Alright. Shout out dita atok. Nagi, kumusta kayo dita? Nagi atok. Alright. Di bali, subaybayan kan pretty DJ. Amo kon to'y longgam. Mana ni Jam Saltik. Alright. Agyaman aklaunay. Jam Saltik. Kawan, sapay ko mata subaybayan nyo pa iti sumarsaruno nga live. At danto ti adanto ti kakadwak to nga
agkanta nga maayaban. Hanla nga siya aktibuyaan nyo. Okay. Umay kaagkapisis ko na ni pampapiksa. Ay, in reply na kini Jam Saltik. Thank you sa uulitin ko namat ni Auntie Tita. Thank you so much, Auntie Tita. Pinabayag nga play. Alright, Diana May Karabaniwas. Pa-shoutout man dito'y Japan ni Permit Laminan. Mayat sano ada kaarakop. Guess. Adan sa mo kaarakop mo dita. Kumusta dita? Dayan, dita Japan. Nag-play ah. Urahin tayo lang basit. Yan, ulitak manan kadagitihan nga na request ay hanga na kanta nga request. Padasan tayo nga ikanta no next. Alright. Oh. Daman ang tinag-comment. Chrislyn. Nagkapakin ni Chrislyn Dinok Fianza. Haller. Mother Jus Marina Galera. Barako ko naman sis. Ay, in reply na kini Jam Saltik. Alright. Pengi madinan san. Original composition ni Freya Simpson. Panagmaymaysa at ayo ang lugar nakadano na Diyak man maawatan to'y rikna luluwag agarubos diyak amuti papanan sa tilo di ayan ko Diyos ko tulungan na nasip na dalan ko may mukat silawan tapno diyak may awan
dagiti nakurangan. Agyaman na o ako, iti ayat mo nga di agsalan. Agyaman na ako, iti ayat mo nga di agsardan. Alright, dahil tangro tayo may isang Ilocano gospel song composed ni Freya. Syakmat lang tinang kanta. Alright. Okay. Agbasa tayo man kanagiti na batbati nga comments yung ay nagatitugan ni Dayan. May atlat tanti, more power dita, and God bless. God bless. Take care kayo dita. Alright, thank you Dayan. Ingat kamat dita. Alright. Nice song ni Jam Saltic, or thank you so much Jam Saltic. Salamat Idol JC Bayang Kabanse na share mo, nakasiripak ko na ni Chrislyn Dinok Fianza. Alright, thank you Ma'am Chrislyn. Taps on your phone by Alright. Shalin talnak kaliksto na imbag na malam kada tayo amin nga awan malabasan. Alright, thank you. Ti panagsirip yo. Thank you.